Krang-kring, krang-kring. HP gue taruh di mana ya? Aduh. Nggak mungkin gue taruh di celengan. Soalnya deket banget ya. Aduh, ini dia nih malu udah tua. Jadi pelupa deh. Imeh. Waalaikumsalam. Rohaya udah ketemu belum? Iya Be, alhamdulillah Rohaya sama Alma udah ketemu. Udah ketemu? Ketemu di mana? Rohaya kagak kenapa-napa ya? Kagak kenapa-napa Be, ketemunya di kantor Satpol PP. Tapi Rohaya sih baik-baik aja Be, alhamdulillah. Alhamdulillah. Urusan lu udah kelar dong. Udah Be. Babe mau ngomong sama lu mah. Ngomong apaan Be? Anu mah, kalau Babe kawin lagi boleh kan? Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini gua telepon main tutup aja. Telepon dari siapa, Be? Ini si Ime ngabarin kalau Rohaye sama si Anwar udah ketemu. Ya alhamdulillah kalau udah ketemu. Lagian pada heboh aja semua. Si Ayah juga bisa jaga diri. Kan si Ayah tampangnya doang perempuan, gaharnya kayak lelaki. Wih, Pi. Keren banget dandan lu nih. Mau kemana nih? Ya nggak bisa lihat dandanan, mau ngaji di rumah temen, masa saya mau dangdutan? Nah, kalau begini nih, babe demen nih. Jadi lu udah mulai ikut pengajian lagi? Ya udah, lu ingat ya, itu sholat lu jangan sampai bolong-bolong. Insya Allah Be, babe doain aja supaya saya dapat berkahnya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mumpung si Opi ngaji, gue samperin dia ngacupi.